Se me vuelan los pelos de leer algunos comentarios. Hola, ¿cómo están a todos y todas miembros del canal? Y los que no, bueno, a suscribirse, che. La idea es empezar a formar un poco más de contenido. Bien, estuve leyendo algunos comentarios y uno en particular me llamó la atención que decía: che, un Leadman para un enfermero, una enfermera, ¿no es mucho? Y bueno, me sorprendió, obviamente, derivó en una catarsis. Leadman, una empresa que ustedes la van a ver mucho en series de televisión, en películas. Obviamente tiene una gran campaña publicitaria, pero si vamos a los hechos, no la necesita. Leadman se vende solo desde hace muchos años, ya que es un gran instrumento por su versatilidad y por su especificidad. Hay, bueno, este es el modelo Classic, el Classic 3. Está el modelo cardiológico, hay un modelo que tiene amplificación de sonido, grabación y demás, se conecta al teléfono. Es eximio, ¿sí? Leadman en su marca, en la forma en la que está construido, nos da la posibilidad de tener los sonidos más reales posible, mejor amplificados, ¿sí? Y nos da la posibilidad de escuchar realmente lo que queremos escuchar, ¿sí? Un estetoscopio no solamente nos tiene que enfocar en el espacio en el que estamos trabajando, sino también tratar de aislarnos de los sonidos de los ambientes. Imagínense trabajar en una sala de emergencias y no poder lograr detectar con exactitud si lo que estamos escuchando ocurre dentro del paciente o si pertenece al aire ambiente, ¿sí? A lo que pasa alrededor, a gente corriendo, a gente hablando y demás. Leadman nos ofrece esta capacidad y digo, enfermería, para cualquier país, ha sucedido que parece que hay ciertas cosas que la utilizan solamente los médicos. Es como una característica de los médicos, el estetoscopio de los médicos, el ecógrafo es de los médicos. Ignoramos que enfermería no solamente debe adquirir la capacidad, sino también, y la destreza, ¿no? Sino que también tiene la obligación de hacerlo, de auscultar abdomen, pulmones, corazón y lograr detectar cambios o sonidos patológicos, así como también los normales y los esperables, ¿sí? Y obviamente reportarlo, informarlo, para poder realmente tener un abordaje del paciente. ¿Sabes hacerlo? ¿No sabes hacerlo? Me gustaría leerte en comentarios como para poder charlar un poquito sobre este tema, además de, por ejemplo, enfermería POCUS, especializada en ecografía. Así que te espero en el canal para hablar de auscultación. Gracias Leadman, gracias a quienes me regalaron este